Піс узаратчабыс мынаң мындар хакас тілінің марафонын. Я, хакас тілінің марафоны, кем пілбинче, кем испеен, иртіңер Фейсбуксар. Амох мин мында пір нимелерні читіре иткілебізем. Пу рекламаларны чізе. Кӧріглерді кӧрер ӱчӱн кізілерге ссылкалар паслапсхан полғам. Анаң ӱлӱс мин чонға аны чарлап, а мында паслығлабызим. Сохранить. ВКонтакте. Марафонның ӧӧн сағызы хайдағ? Ӧӧн кӧсте, ӧӧн идеязы хакас тілінің оңдайларын, хакас тілінің оңдайларын, я, интернет алғыда хайди-да чарыдып, чонға читірерге чоохтаныс тілін, я, сағысты, я. Кіріңер хакас тілінің чоохтасчабыс, тілбіресчебіс теен ӧмезер. Анда пар мероприятие теен мындағ пӧлік, я, настройкаларда кӧрзер, мында иртіп парған мероприятиелер, амох. Мына ол пу мероприятие таңмалалған полған. Мында недавние публикации теен пӧлікте пар кӧріглер. Смотреть все публикации азылза, мында ол кӧріглер изерзе пар. Мынаң пастап аларға кирек. Ниме, мынаң нимес, пурун тастаңар, пастап аларға кирек. Пастап аларға кирек минің страницамдағы кӧрігнең, анда ол кӧріг, мына пу кӧріг, мында мин чоохтапчам марафонның идеязынаңар. Амды за узаратчабыс марафонны, ам пу кизектің темазы чарлалып парған полған пу кӧрігнің адында хакас тілінің марафоны. Тадарлап пазылчатхан медиароманның ӧӧн кӧстеглерінеңер. Медиароман, я, нимедір ол медиароман, мынаңар чоохтирым пазы пу изер марафон чардығында тіпче, я, мин амох кемес сынахтабызим. Медиароман, я, нимедір ол медиа. Я, мында табыс парча, ӱн парча. Амды мин узаратчам анаңар позымның чооғымда. Ноға мин медиароманнаңар чоохтап пирерге сағынчам, асхта сағам пір ле, піс кӧнік парғабыс ирткен чылдағы литературадаңар чоохтазығ, анда пістің уже мындағ тыып парған тіпче уже классиктер пар, я, оларның аттарын хати адабызарға чарир, литератураны алза, пістің анда Кобяков пар, я, Топанов пар, кӧптер олар, Доможаков, Михаил Еремеевич Кильчичаков, Нербышев, я, Валерий Майнашев, анаң даа кӧп кізілер анда, оларның кӧбізі киріліп парғаннар пістің чонның ӱгредігліг кинделеріне, школаларда, я. Че пӱӱнгі тустағы мындағ наа нимелердеңер сағам ӱгретчілер программа хоостыра кирерге маңнанмааннар тіпче, я. Че мин хайдағ даа полза чоохтап пирерге сағынчам наа нимелердеңер. Нимедір ол наа нимелер? Ол наа нимелер палғалыстығ технологиялардаң. Мының алнында компьютер чох полған, а компьютер чохта, пілдістіг, я, кізілер пасчаңнар чаҷынға. А чаҷын нимедір ол? Чаҷын ол чаҷын, я. Анда чаҷын чоохтанминча, чаҷын истілбинче, чаҷынны хығырарға кирек. Компьютер килгенде, чаҷын технологияларының текстері хайдар кірбеен, ол, я, уралбаан, че ағаа хоза килче, пу текстке хоза чізе килче, но ниме, килче кӧріг. Алай тіпче истілчеткені, я, хоосталчатханы, я. Кӧзідімге алза, мына сайт пар, я, мин ӱнетін ит полғам сайт. Ол сайтта пар кибелістіг, мин адапчам медиароман. Ноға медиароман, олаңай роман нимес. Нимедір ол медиароман? Ам Яндекссар піди пар, анда тіліг строкаларында медиароман сӧсті піди пассар, я, аны медиароман в стихах кӧрімге пассар, мында Яндекс ол сӧсті танминча, алай, ну, пас кӧрелер. Звучащий роман, ну, ол хайди-да звучащий роман, аны нимезі пасха, аны ведь хығырыбызарға чарир хайдағ даа пазылған нимені. Че позы термин медиароман чізе, нименең палғалыстығ, аның сағам ӱні чоғыл. Пір видеопоэзия теен ниме, я. Анзы пар ол видеопоэзия, ол иптел парған жанр, я, аны кӧріп аларға чарир, нимедір ол, нименең палғалыстығ кибелістер. Пар олаңай кибелістер, а пар кӧріглер хоостыра иділген кибелістер. Мында андағ нимелерні таап аларға чарир, прай классификациязын даа кӧріп аларға чарир, я, мында кемнер анаң айғасчалар, прай сылтағларын кӧріп аларзар. Нимедір ол видеопоэзия, пірее кӧріглерні кӧріп аларға чарир. Мында ол видеопоэзияның хайдағ-да чардыхтарын, я. Ну, кӧзідімге алза. Хайдағ-да кӧріг изерізіне, я, картинкаларға, хоостарға салылча кізі ӱні. Ол видеопоэзияның ӱні, аның жанрлары аймах пасха. Че медиароман, видеороман аны тібіссең, я, медиароман мин аны адапчам, андағ оңнағ сағам мин тоғас халғасым, сынап чоохтаза, я. Пазылча хакас тілінең. Мында пілістіг медиароманнаңар піди чоохтирға итсе чізе, пурнада чоғар, ну, ирткен чылларзар кӧрінерге кирек нооза, кемнер анда полғаннар, я. Андар кӧрін килзе, пістің пурунғыларны алза, чир ӱстӱндегізін прайзын алза, пу чаҷын кинделерін, технологияларын даа пасхан кізілер, пілістіг пістің анда илееде кізілер. Оларның хайзыларын мин алып, я, хайығ салып, мин ноға-да позыма тартып алғам Алигьери Дантены. Данте ол илбек кізілернің пірсі, аның «Божественная комедия» теен ӱс мындағ изері, поэма тіпчелер, я, аны ниме иткен. И кӧріңер, но ниме итче Данте. Данте хаҷан ол позының комедия, ол аны адапча, пас салғанда, ол позына полысчатхан кізіге, ол Делла Скала, Конкорде делла Скала, ол ағаа мічік пасча, чоохтапча, но нимедеңер паза хайди оңнирға кирек ол поэмазын чізе. Мында илбек пічік аның, я, Данте пасча чардып, чоохтап, сюжетін прай хоостап, символларын, таңмазыларын прай ол чарлап полған нимені хайди-да піди чарыхха сығарып, ол аны чоохтапча. Кӧріңер, хайдағ илееде мында ниме, Данте прай мында пасча, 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 я, піди. Чардып пасча, ол чоохтапча. Нимедір ол «Божественная комедия», хайди аны сизінерге кирек, хайди оңнирға кирек. Пілдістіг, мағаа даа амды чоохтирға килзе, я, нимедір ол кибелістіг роман, пӱӱнгі туста андағ оңнағ чоғыл, я, пу медиароман чізе. Медиароманның тӧстеглері, ӧӧн оңдайлары пір, мин аны «О проекте» теен мында орыс тілінең пас салғам, я, хайди аны сизінерге кирек. Пілер кізі килер, хығыр полар, кӧр полар, я, прай оңнағларды. Мин хысхаҷах тізе чоохтап пирем піди. Пілдістіг, пу медиароман теен ниме пазылча хайдағ-да мындағ чайаачы оңдайнаң, сарс оңдай, я, чайаачы хылыхты алза, сарс оңдайнаң пазылча. Амға читіре парчан мындағ прай илбектер, олар пасханнар кинделерге, чаҷын кинделерге, чаҷын технологияларына. Медиатехнологиялар чох полғаннар. Ол амны тӧреп парған. Амны компьютер килді кізінің чуртазына, я. Аны сизін полғанда, аны піл полғанда, хайди тузаланмассың ол оңдайнаң, я. Кӧрерге кирек нооза. И минің хайди-да оңдайым пол парған, істес кӧрерге ол киректі, я, медиароман. Хығырып, хулахха истіліп, кӧріглер аралай хайдағ-да мындағ чайаачы тоғыс. Ӧӧн идеязы, ӧӧн сағызы мындағ. Че амды кӧр кӧрелер, хайди ол иділген. Кемнерге сылтааны, я, ну, пір кізіні сірер мында кӧрдер, я, «Божественная комедия». Данте. Пілдістіг, мин Данте хоостыра аны хайди-да пӱдірерге сағынғам. Ноға Данте, анаң аны чоохтап пирем, ноға пасхалар нимес. Ноға Пушкин нимес, ноға Шекспир нимес, а Данте. Либо ноға нимес хыдат поэты чізе, ноға илбек кізі, алай Алишер Навои ноға нимес, ноға Дантенең пасталча прай ниме. Ол уғаа хынығ ниме, Дантенең, ну, хысхаҷахти чоохтап пирем, ноға. Кирек паза мындағ, Данте ол кидеркі цивилизация, орыстап чоохтаза, западная цивилизация теен кізізінің иң таңмалығ, иң чарых, иң пӧзік оңдайлығ кізі. Ағаа турыстыра турҷаң хыринда кізілерді, ну, мин чоохтирға кирек, Дантенің соонда турчатхан кізілері, я. Че Данте иң таңмалығ кізі. Ноға иң таңмалығ Данте, пасхазы нимес. Кӧріңер, хайда кирек. Дантенің алнында полған илбек цивилизация, адалған античность. Че анда пасха киртініс полған, анда язычники полҷаңнар тіпчелер чізе, ол аймах худайларға киртінген кізілер. А Данте ол наа пілініс, наа сағыс оңдайының кізілерінің пірсі, ол христианство теен нимені, я. Ол орыстап чоохтаза новые ценности. Ол тусха килістіре, я. Ол наа оңдайлығ нимелер. И, ну, хайди наа, ну, наа, ол пу кӧп худайлығ кізілернең тоғыр, я, пір ле худайлығ принцип, я. И пілдістіг, Данте ол киректеңер пазып, аны хайди-да істесче. И аны чарлапчатхан чіли кӧрерге кирек. Аннаңар аның пастағы ӱс килкім ниме, ӱс килкім поэмазында пастағызы адалча Ад, ікінҷізі Чистилище, ӱзінҷізі Рай, я. Ол кізінің оңдайын кӧріп, я, кізілерді ӱс чардыхха пӧліп, чоохтапча. Кем адха кірче, хайдағ оңдайлығ кізілер, я, ол адтаң хаҷан даа сых полбас кізілер, я, олар чарғылал парғаннар Худайдаң, хаҷанға даа сых полбас иді. Чистилищеде ол анда кӧрче, ӱзӱрче, пу кірек иткен кізілердің чуртастарын кӧріпче, оларның, хайди тирге, чабалдаң сыхча пар хайди, а олар хайди-да пичелінҷеңнер, я, чабал ит салғаннарына, хом ит салғаннарына. И олар Худай алнында аны алдынып, Худай оларға чарадығ пирче, чарир сірерге арланмаларға. А Чистилищеде ол чоохтапча чӱректері чарых кізілердеңер, я, кемнер пу андағ кізілер аттарын адап, я, оларны анда хоостап чоохтапча. И Данте пу Худай адынаң кізілерді пілче иди, и кізілердің хылыхтарын чарлапча. Ам кӧріңер, хайдағ хынығ ниме. Хаҷан Данте пу поэмазын пасханда, кізінің чабалын, чахсызын чарлап кӧріп, я, пілчеткен аразында кемні ол ал полча чолға, чолзығарда. Вот кізінің чабалын сыныхтирға, вот ам піди сағын кӧріңер, сірер постарың чізе. Кізілердің иң артығын артыхти пілер ӱчӱн, я, алай чабалды иң чабалын пілер ӱчӱн, пу кіріс киртініс религиязында, ну, христианство тіпчелер, я, Иисустың киртінізі хоостыра. Кемні сірер ал полҷыхсар чолға? Ну, пілдістіг, мында сурығда полбасха кирек тіп сағынчам. Иисусты, я, Иисус ол Худай Палазы, ол кізіге ызылған мындағ Худайдың иң артых оолғы тіпче, я, кізізі, я. И Иисус киліп чоохтапча, кізілер, сірер піди полыңар, а піди поларға чарабас, я. И Данте позының поэмазында Иисусты хада алып аларға кирек полған, кізінің чабалын, чахсызын кӧрерге чізе. Че сынында аннаң хада парча Вергилий. Ноға Иисус нимес? Хынығ, я. Ноға Данте Худай оолғын хада апарбинча? Ал полча Вергилийді. Ол Вергилий, ол пастағы, в первом круге орыстап чоохтаза, я, пастағы мындағ тегілекте, я, анда атты, анда Вергилийдің худы анда, аны Худай чарғылап салған. Я, син кіріс киртінізін пілбеен кізізің, я, син андазың. Ол, ниме, в первом круге ада тіпчелер, я. Анда прай язычниктер, ол кӧп худайлығлар, прайзы анда. Вергилий аның поэтті Дантені анаң кил апарча, ол прай чабал нимелернің пастағы изерізінде, ікінҷі изерізінде, ӱзінҷі изерізінде прай хоостап, чоохтап одырча, хайдағ кізілер ноо ниме чонында кір парғаннар, чарыдып одырча. Иисус нимес. Пір саринаң сағынза, я, Иисус прай нимені иртіріп парыбызарға кирек полған. Пастағы нименің пасти, анаң ікінҷізі, ӱзінҷізі пу чарыхха киліп чізе. Че Данте ал полча Вергилийді, Вергилий кемдір ол? Ол античность тузындағы илбек поэт. Ол сӧс узы, я, анаң артых кізі чоғыл. И пілдістіг, Данте ол позының тоғызын пазарда, хайди-да позының сағызын сынасчаң Вергилийдең хада. Я. Че вот Данте ол нимелерді пӧк, ноо ниме ит салған. Ол кӧзіт пирген кидеркі цивилизацияның ӧӧн мындағ тӧстігліг паалығларны чарлап салған. Орыстап чоохтаза, ценности, я. Аны чонға сығарып, аны чарлап салған, я, ол. Я, аны чоохтап салған. Кӧп кізілер чоохтап салған хоос тілнең, хоос оманаң, я, матлама мындағ чарых оңдайнаң. Че кӧргеннер, хайди пазох ол аны ит салған. Ол туста кӱстіг полған латин тілі. Че латин тілі, латин тілінең пасча Конградо Скалаға ол пічікті, а поэманы пасча ол Италия тілінең, чонның, на простонародном итальянском, хайди тіпчелер, я, латин тілінең нимес. Поэманы пасча Италия тілінең, чон тілінең. Хынығ ниме, я, ол наа тіл, пілістіг, ол латин тілінің чардығы чізе. Че ол наа тіл, хайдағ даа полза. Данте пасча наа тілінең, а Вергилий пасчаң латиннең, я. Аннаңар Данте саналча кидеркі цивилизацияның тӧстіглерінің, тӧстігҷілерінің пірсі, я, мындағ духовная ценность, я, духовный пастырь, орыстап чоохтаза, где-то иди чоохтанарға чарир, я. Ол прай пілініс, сағыс нимені ол Дантенің кӧні палғалыстығ. Анаң андар піди кӧр килзе, я, изері килзе, мында хайди-да мин тоғас, ну, минің сағызымда кем ойлапча? Гёте. Ал полалар Гётені. Гётенің идӧк килкім тоғыс пар, Фауст адалча, я. Ол Гётенің ара прай информация аларда, мында мин нинҷе-нинҷе лекциялар искем, нинҷе-нинҷе кізілер, оларның істезіглерін, я. И олар таныхтапчалар хайдағ нимені. Гёте хаҷан Фаустты пасханда, аның мындағ толдыра композиция, хайди Дантенің, андағ чоғыл. Данте сынап позының поэмазын прай ӱс таңмалар хоостыра иткен, я, ӱс кибеліс, я, ӱс чардых, ол прай ӱс саннаң, ол символ чіли аны апарча. А Фауст андағ нимес. И Фаустты пасча Гёте чуртас тооза, чииттең аны, чииттең пастап полған ол аны, пасча чуртас тооза, и піреелері тіпчелер, аны ол читіре паспин салған хайди-да, я, и тооспасчых, наверное. Ну, хайди-да вот, я. И кӧріңер, варварская композиция Фауста. Кізілер аны таныхтапчалар, таныхтапчалар, пір істезігҷі кізі тіпче, аның композициязы мындағ Дантене осхас матлама, толдыра иптіг иділбеен. Кем хығырарға сағынча, ну, сірер интернетте таап аларзар, я, Фаусттың ара, я. Мин, но нимені чоохтирға итчем. Кемдір ол Фауст? Пазох, я. Ол немец чонның иң артыхтарының артығы. Прай саринаң. Піди сурығды сурыпса, я. Немец чонның иң артыхтарының артығы кем? Символ чіли. Кӧбізі тирлер Гёте. Бетховен нимес, Моцарт нимес, Гёте. Ноға Гёте? А хаҷан даа поэт ол цивилизацияның тӧстігҷілерінде одырчалар. Цивилизацияның тӧстіглерінде одырчалар поэттер, алай ба хайҷылар. Пурунғы цивилизацияның, греческая цивилизация тіпчелер, я, анда одырча Гомер. Тӧстегінде, тӧзінде одырча Гомер. Ноға? Илбек нымағының, я. Идӧк Италия Данте, Италияда одырча, Германияда одырча Гёте, Англияда пілістіг одырча Шекспир, я. И, но нименеңер пасча Гёте. Гёте істесче идӧк кізіні, кізінің хылиин, я, алысхан ма кізі, чох па, Дантенің соонда пілістіг, я. И хайди тағаа наа сағыс чоохтап аларға кирек полған за. Дантенің хоосты соонда, я, кізідеңер хайдағ наа ниме чоохтап аларға чарир. Наука істезіг хоостыра. Ол Фауст, ол істезігҷі кізі, прай пілісті оңнап аларға сағынча, я. И ол аймах пасха істезіглер итіп, эксперименттер итіп, я, аннаңар чоохтап парча, Гёте істесче. Гёте позы даа істезігҷі кізі полған, я, аның чидіглері пар, ниме, наука хоостыра. Че литературада пілісті ол оңнығ нимелерді ит салған. Че кӧріңер, хайдағ ниме Гётенің. Гёте пілістіг ол кидеркі цивилизацияның идӧк ӧӧн паалығлары хоостыра, паалығ теені ценности, мин тӱсчем, я, аны хоостыра поэмазын пасча. Хайди. Анда пазох ол христианство теен нимезі, я, пазох улуғ нимелер, я, кізінің чабалы чахсызы, я, пазох улуғ темазы. Хайди, вот, кізінің чабалын, анда Мефистофельнең анда Худай чоохтас парчалар, піди. Син меге Мефистофель, чабал оңдайының символы тіпче, я, чабалның символы. Худайнаң чоохтасча, син, тіпче, Худайға айланча, син кізінің иң артығын мағаа пир, тіпче, мин аны сыныхтабызым. Чарир ба? Худай чаратча. Мефистофель кізее Киліп сыныхтапча. Мефистофель чоохтапча Худайға піди: «Хайдағ даа артых кізіні пирзең, мин аны чабалға айландыр полам». И марғасчалар. Я. И Гёте аны пас парча. Че ӧӧн проблематиказы хайди тирге кирек, я, Гёте ол кіріс киртінізінің проблемалары хоостыра пасча Фаустты. Ам кӧрібізер Пушкинні. Орыс. Орыс цивилизациязы, цивилизациязы мин адапчам аны. Иң артыхтарның артығы кем символ чіли? Пілдістіг, Пушкиннің артых кізі чоғыл. Пір кізіні адаза, я, пір кізіні адаза, Пушкиннің артых кізі чоғыл. Кӧріңер, Пушкин ноо ниме итче. Аның «Евгений Онегин» кибелістіг роман пар, я. Ам піди сурыбызыңар постарыңа, ноо нименеңер пасча Пушкин. Пір анда Худай, Худай проблематиказы, киртініс, я, істесче пу кізіні, я, піл поларға сағынча пу кізінің чабалын, чахсызын, я. Пушкиннің андағ нимелер пірдее чоғыл, ну, совсем чоғыл. Не то, что пірдее чоғыл, совсем чоғыл. Ноға Пушкин ол теманың чоғыл, ноға Пушкин Худай кирегін істеспинче, ноға ол Данте хоостыра пазох ол нимені сағынып, пазох ит поларға чарир полғанза, я. Ну, кӧріңер, вот, кізі хайдағ чабал ниме, я, вот. Алыспаан ол, кӧріңер, и хатап Дантенің соонда, Гётенің соонда чарир полған ол проблематиканы кӧдір поларға. А Пушкин аннаң айғаспаан. Ноға? Ол минің нандырым, ол минің сағызым, мин мыны сырып алдырбинчам, мин итпинчем, мин піди сизінчем. Пушкин кӱрескен кидеркі цивилизацияның ӧӧн паалағларынаң, основные ценности орыс чоохтаза чізе. Ол Худай киртінізінің, в принципе, хайди тіпчелер, я, албан чағын итпеен. Ноға? А ол пілдірче «Гаврилиада» поэмазында. Хаҷан «Гаврилиада» поэмазын пас салғанда, я, Пушкин ноо ниме ит салған? Ол кӧзіт пирген: мин сірернің паалағларыңнаң чуртабинчам, ол кидеркі цивилизацияға чоохтапча. Пілдістіг, что орыс цивилизациязы мына кӱс алынча, я. И олар кӱстіг поларға сағынчалар, олар, и пілдістіг, ол культурада иди кӧрче. Мин, Пушкин позынаңар чоохтап чӧрче пе, я. Орыс тілі пірдее кинік нимес, арса пірее чирде артых таа, я. Олар аны кӧдірчелер. Орыс тілін, я, орыс оңдайын кӧдірчелер, я, хазнаның оңдайларын прай чирде. И Пушкин кӧдірче ол идеяны. И аннаңар ол пасча нименеңер? Хайдағ даа интеллигент, олаңай кізінің чуртазынаңар. «Евгений Онегин» Питерде, я, Петербургта. Пілдістіг, анда кибеліс формаларын ол ал полған. Идӧк сонеттің оңдайын ал полған, я, 14 строка, ол аны Онегинская строфа тіп ит полған аны. Ол прай кидеркі оңдайының формалары кибеліс идӧк, я, ямбтығ кибелістер, я. Гётенің идӧк анда ямбтар парча, я, Пушкиннің идӧк ямбтар парча, я. Пу кибеліс хатығлаза, чорығы ол тӧӧй. Че идеологиязы, пу проблематиказы тіпче, я, ниме, ол Евгений Онегин олаңай кізінің чуртазы, Худай мында чоғыл. Кізілер, кізі хылығы, кізі теелістері, я, кізі сарыстары. И, конечно, Пушкин ол саринаң ол итіп, я, ол аны сизін полған, ол аны пілген, ол аны ӱнетін иткен тіп сағынчам. Ол хайдағ даа полза Байроннаң ӱгренген, ол кӧп литература хығырҷаң, франция тілінең, я, латин нимелерін ӱгреніп, я, ол кӧрген зе, кемнер анда полғаннар істескен, кемнер анда илбектер полғаннар кидеркі литературада, я. Ол аны істесіп, істесіп, анаң пасчатпас па, ол орыс тілін кӧдірерге сағынып, аймах пасха оңдайларнаң ол аны итче. И кибелістіг романда кӧзіт пирерге пар оңдай, килкім формада пар оңдай, артыхтың артығын кӧзіт пирерге, я, тӱбінің иң тӱбіне чит поларға, я, прай сарин, тілінің, кізінің аймах пасха оңдайларын, роман ол андағ форма, хайда аймах пасха нимені пір чирге чыып аларға чарир, я. Ам кӧріңер, килербістер Моисей Романович Баиновсар. Ноо ниме итче Баинов, пістің Моисей Романович Баинов. Мин хаҷан Баиновты чоохтапчам, ол чир ӱстӱндегі килкім поэттернің тиңіне турчатхан кізі, я, улуғ Дантенің хыринда турча, турча Гётенің хыринда, турча Шекспирнің хыринда, турча Пушкиннің хыринда, Алишер Навоиның хыринда турча. Пістің тадарлар хайди-да аны, мин санапчам, читіре сағын полбинчалар, пурун тастаңар, я. Піс Баиновтың ӧӧнін пілбинчебіс, піс аның принципін піл полбинчабыс. Ноға піс хығырбинчабыс аны, а аны хығырза даа, я, Тастыхти сағысты кӧр поларға итсе, прай чир ӱстӱндегі литератураны пӱкӱле пілерге кирек, зе, аның ӱн-чозахтарын чізе, законнарын чізе. Аны пілбезе, кізі хайдаң чоохтап полар Баиновты. А Баинов ол пілістіг, ӱгредігліг кізі полған, ол ӱгренген Москвада литературный институтта. Ӱнетін парып ӱгренген, я. Пілістіг кізі. Ноға сағынчазар, Моисей Романович Пасекхан пу «Таңыс олбанында тоғазығ». Аны поэма тіпчелер, я, ну, кӧрібізер пу сайтта Моисей Романовичтің, я. «Таңыс олбанында тоғазығ», сыххан ол 82 чылда. Анаң пазох халғанҷы туста толдыразынаң сых парған, Дом литераторов аны сығарған, я, ол киндені, ол «Ӧскей ах хазыңа пӱрлер», анда кинде сых парған, анда толдыразынаң пір чирде чыыл парған ол роман. Моисей Романович пасча, кӧріңер, ноо ниме. Ол пасча кибелістіг роман, пасча Хан Тӧңіс поэмазын, я. Пасча аймах-пасха тахпахтар. Ямбти ноға-да кибелісті ямбха ол хохтырча. Алыптығ нымахтар, я. Аның, Моисей Романовичтің, иткен тоғызы, смыслы андағох Пушкин чіли. Ноға мин адапчам пу поэттерді хости чізе, кӧріңер, нименең олар тӧӧйлер. Данте пасча наа тіл ӧскен туста, наа италия тілінең. Гёте немец тілі мына пу пір Франция тілі, я, Францияда пір Ронсар анда ол тілні матлама кӧдірче. Италия тілі, грек тілі, я, Гёте кӧдірче немец тілін. Толдыра матламазынаң. Анда пілістіг чалғызаан нимес, олар нинҷе-нинҷе кізі итчелер, я. Че Гётенің иң кӧрімі Гётеде кӧріл парған. Шекспир идӧк англия тілі ӧскен, я, бриттер хаҷан ниме тіп, я, ол тіл сығарысханда, англия тілі ол наа тіл, ол тусха килістіре, я, ол ӧңдір салған, ол тӧстеп салған, Шекспир аны итче ол тілні, я. Оңдайлы чарыхха сығарча. Орыстарның идӧк ол тоғысты ит салған Пушкин, хакастарның аразында аны ит салған Моисей Романович Баинов. Ол пір тӧстегліг, пір оңдайлығ кізілер. Ортын Азияны алза, анда Джами пар, я, позының перс тілін матлама кӧдір салған, Алишер Навои тӱрк тілін иди оңдайлап салған. Вот, олар, пу поэттер, олар тілнің артығын піди сығарып, я, тілнің аймах нимелерін, олар тіл хаҷан ол ӧңзіпче зе, тіл чізе, хайди-да мічік чолына кірче. Ол тіл мічік чолына кірчеткенін таныхтап, анда илбек поэттер аны таңмалапчалар. Сынап анда кізі тӧрезе. Я. Аннаңар вот хайдағ даа килкім поэт аны сизінмелче, ол киректі, анаң ол аны кӱстенче идерге мында килкім, килкім тоғыстар. Ну, адалчалар олар кибелістіг романнар, я, алай ба поэмалар. Амды, кӧріңер, хаҷан мин ол киректі позыма оңарын алғанда, я, медиароман в стихах на хакасском языке. Медиароман. Кӧріңер, хайдағ ниме мында пол парған. Мында чоохтирға кирек пу нименеңер. Сағам мин ам кӧмес сыныхтабызам, мин ютубта хайди тапсах пасча ба, чох па, сағынчам, наа нимелер. Нимедір ол наа нимелер? Амох, тохтаңар, тохтаңар. Кӧмес сыныхтабызам даа. Кӧріп парған. Шекспир идӧк англия тілін ӧскен, я. Я, ну, мында пазылчатханы пір чіли пілдірче, че анаң даа узарадалар. Чоохтағ медиароманнаңар. Хайдағ минің сағыс. Мин піди таңмалапчам пу киректі, медиароманны чізе позымға. Амға читіре мин аны чоохтаам, чоохтап пастапчатханда, парчан чир ӱстӱндегі илбектіглер, олар пасханнар кинделіг технологияларында, чаҷын технологияларында. Чаҷын технологияларында. Оларның компьютер чох полған, Дантенің компьютер чох полған, я, Гётенің, Шекспирнің, Пушкиннің, Баиновтың компьютер чох полған. Сибдейнің пар компьютер. Ол иң назы. Сынап кем санапча пу нимені ӧӧнін нимес, а мыны ӧӧніне санирға кирек. Пу технология, ол кізінің ӧӧні. Ноға технология? Ам чарыда чоохтап пирерге сағынчам. Кирек паза мындағ: кізінің хыйғазы хаҷан даа палғалыстығ технологиянаң. Технологиянаң артых ниме чоғыл. Разум, орыстап чоохтаза, ол технологиялар. Кем мыны піл полған, чахсы, кем піл полбаан, ну, піл полбазар, я. Хайди технология? Ам ал полалар пістің пурунғы нымахчыларыбысты. Сірер пілчезер бе 500 чыл мының алнында чуртаан пірее нымахчының адын? Пірезін адап пиріңер. Пірдеезін адап полбассар. Ноға? Технологиялар, олар алыптығ нымахты хайраллап халҷаң технологияларнаң тузаланмааннар. Андағ технологиялар пістің чох полған. Полғаннар тастар, тасха мічікке пас салған кізілернің мічіктері хала парған. Че кем ол кізілер, піс пілбинчебіс. Піс ол мічіктерні сала-сула амны піди кӧмес-кӧмес хығыр полчабыс. Но ол технология мічік. Я. Хайҷылар, алыптығ нымахты салған кізілернің аттары халбаан, а кем технология пар, нинҷе тілліг строка пас салған, я, аның сӧзі хала парған. Ол тасха чарлап, тасха киртіп, я, ол технология, ол хала парған. А пасха технология халбаан. То есть пасха піліс халбаан. Піліс халча технологияда ла. Чаҷын килгенде, чаҷын технологиялар алғым пол парған, и прай кидеркі чон, ноға Данте нимелер олар хала парғаннар. Чаҷын технологиялар, пергаменттер, я, кізілер кӱстенҷеңнер ол нимелерді хайраллап халарға. И ол технологиялар халғаннар. Пістің мында мічік технологиялар иди ӧңзібеен, я, пістің мында хомзынысха чоохтирға кирек пе, хайди ба, че пістің кибелістіг романнар 100 чыл, 200 чыл, 300 чыл мының алнында андағ мічіктер халбааннар, чоғыл олар. Амны, мына пу 20 век тузында ла чаҷын киліп, пасханнарында ла кізінің чоохталча пар, я, чоохтасча пар. Аннаңар технология ол иң пурнада. Изер нимедір ол, хаҷан кізі аттығ чӧрчетсе, ол технология, изер ат ол технология. Кізі хаҷан атты изерлеп алғанда, аның чӱгӱрчең оңдайы табырах пол парған. Чааласчаң оңдайлары сығыс парғаннар. Чазағ, я, ырах чаалас полбассар. Аттаң ырах чаалирға чарир. Анаң хаңаалар килгеннер, я. Хаңааларның соонаң анаң пілістіг машиналар килгеннер, я, пӱӱнгі туста ам пістің космос, я, ол технологиялар. Технологиялар пастыра, а кізі мизі алыспаан, кізі мизі алыспаан, хайди 1000 чыл мының алнында кізі, вот хайди піс ам мин чоохтанчабыс, кізінің мизі, я, пу биология саринаң ол алыспаан. Алыс парғаннар технологиялар, че технология килгенде кізінің оңдайлары наа оңдайынҷа кӧрілче. Ам піс кӧрімге алза, алыс пазыбыс, ам даа 1000 чыл, я, 10 000 чыл алыс пазыбыс арса, я. Андағ оңдай полар, ну, піди биологияны 1000, я, чыл. Че 1000 чыл аразында кізі пасха галактикаларзар чӧрҷең оңдайлығ пол парарлар. Технологиялар килерлер, наа технологиялар, я. И кізінің андағ оңдай сығыс парар. Поэзияда даа палғалыстығ прай технологияны, кізі мизі палғалысча, кізінің сағызы палғалысча технологияны. Технологияның артых ниме чоғыл разумға, алай ба кізінің хыйғазына чізе. Технология ол иң пурнада. Чир ӱстӱнде аннаңар прай ниме чаҷын технологиялары килгенде, поэттер пасчалар кибелістіг романнар. Компьютерліг технологиялар килгенде, поэттер пасчалар медиа романнар. Ол амны килді. Мин сағынчам, мин чалғызаан нимеспін, полған, хайда-да Америкада пу оңдайнаң хайдағ-да кізі пасчаң полар, англи тілінең алай итчең полар, я. Мин сағынчам, мының паға сағынмалығ, ол мындағ илбек сағыс мында кирек чоғыл. Хайдағ-да гений поларға чізе. Мыны олаңай кізі сағынмалар. Че ол технологиялар. И пу технология пістің мындағы тадарларның, тыва чонның, ну, Сибирьде тиксі, я, пілістіг пу наа жанр, медиароман ол наа жанр. Ам сурығ турча, хайди аны тиліт поларға, хайдағ сағыстар хоостыра, ноо ниме андар саларға, я. Нименең аны палғалыстырыбызарға. Ну, пілістіг, вот мында анализ идерге киліскен, мындағ хайди анализ, сағынарға киліскен, мин тӱзім, анализ идерге, сағынарға киліскен пу пурунғыларның ара, пілістіг, аннаңар Данте. Данте, мин чоохтаам, ол кидеркі чонның киртіністіг цивилизациязы. А медиароман нимедір ол? А медиароман ол хан тигір цивилизациязы. Нимедір ол хан тигір цивилизациязы? Я, ну, мин чоохтаам, пастағы таңмалар ол технологиялар. Че кибелістіг роман адалча хайди? Амох мин хакас тіліне айлан полим. Айландар полим сайтта. Кибелістіг роман адалча «Хан тигір кимезі». Ноға хан тигір кимезі? Ниме полҷаң хан тигір кимезі? Пілістіг, пу образтар, я. Ну, пілігҷе кізінің сағыстары ойналча. Пір ковчег, Ноев ковчег. Сірер ол притчаны пілчезер, я. Хаҷан прай ниме чир ӱстӱнде талай киліп, пузых килгенде, я, прай ниме чох иділчеткенде, я. Ноев, хайдағ Ной кізі ковчег пӱдірче. Прай чир ӱстӱндегі нимелерні ал халарға сағынған оңдайнаң чізе ол аны пӱдірче. А мында Хан Тигір кимезі. Ноев ковчегте ол Хан Тигір кимезін пӱдірген, ол чирдең иткен, я, кимезін. А пу Хан Тигір кимезі. Ну, хайди-да вот мындағ ассоциациялар парча. Ам хакастың мин анда полғам Хан Тигір чоллама чӧрістіг, кӧрҷең харахтығ, исчең хулахтығ, кӱре тыннығ тадар чонына чайала парчатхан кибелістіг пастағы медиароман. Пастағы медиароман. Кіріс. Ам кӧріңер, хайди иділче кибеліс, хайди пӱдірілче чізе. Ну, кӧрчезер, я? Чуртас ізии чамдығы сода парып, чӱрек хылииның ағынын піле тура, тадар табын кибеліс ипти салып, сӧстең сӧске артығынаң хысти саба, пурунғылар хыйғаларын адынып па, амдығының алаандырын хати ала, пастабысты илбектіглерге кӧгізіп, пос-посха ӧтер тістіг роман. Тадар чонның амдығызының кӧбізі хакас тілінең посты хуйахтанмаан, килкім саннығ чоннарына хостанып, пос тілін саңайынаң ундаан. Хайзы тізең кемге полза хоптанып, пыролап кил парчан ибіркілерні, тӧреен тілім, хайран тілім алдына палып пархызын орыс піліглерінҷе, Москва ӧттерінҷе чӱгӱрініп, чалғана китеп чӧрче хыйғалар ізіктерін. Сала кӱлігістерізі сананып, компьютер чирі читіпкеніне, туғаннарға вебманинаң тузаланып, пілбес сірліг ахчалығ кізінің тадар чоны сала ӱріктірче, электронка теен нимені тӱзінде ол тӱзебинче сағыс пӱдірче. Мин хазна тӧстирбін интернетте. Хыйға апсағы Сорос ӱп пілче. Саны чох илбек ахча ізепті. Тадар табын чігмезін ісче. Анаң андар. Кӧрчезер, ӱзер строканаң иділген строфалар тіпче, я. Ӱзер строканаң. Ну и пасталчатханда кӧрчезер. Чуртас ізии чамдығы сода парып. Ну, представь, я земную жизнь пройдя до половины, я очутился в сумрачном лесу. Ол тілбестіг, ол Дантенің «Божественной комедияның» пастағы строкалары. Пу пасталча ідӧк. Чуртас ізии чамдығы сода парып, чӱрек хылииның ағынын піле тура, и анаң андар. Но мин чоохтадым, Данте, ноға Данте, ол кидеркі цивилизацияның палығы. Кидеркі сағыс оңдайына, килкім сағыс оңдайына палығы пиргеннернің пірсі, и аны хоостыра мин ит кӧрерге сағынчам андағ ох палығ. Че прай чир ӱстӱндегі кізіге цивилизация, парчан цивилизацияға, западный христианствоға ла нимес, Буддаға ла нимес, я, исламға ла нимес, анаң даа пасха киртістерге нимес. Кізіге прай пӱкӱлістіг оңдайынаң палығ пир кӧрерге тіп, андағ сағыс. Андағ сағыс, я, и ол иділче мында. Амды технология хоостыра анаң андар. Сірер постар кӧр поларзар, текстерді кӧр поларзар, я, амды мин хайығ тартарға нимеге сағынчам, кӧріңер. Алтынҷы халығ, мына кӧрчезер, я. Мында парча, орыстап чоохтаза, аудиофайл, исчең файл. Мыны истіп аларға кирек. Анаң андар кинден ис полбассар. А медиароман истерге чарир. Мында пазох пір файл парча, истіп аларға чарир. Я, ноға олар пеер кирік парғаннар, хайди кирік парған, нимезінең палғалыстығ. Анзын кӧрерге чарир, постарың кӧр поларзар, хығыр поларзар. Анаң читінҷі халығ, мында поэт пазох хомысчы, я. Сюжетнеңер мин хысхаҷах тема чоохтап пирем, таңмалап пирерге сағынчам. Пу технологиялар. Мин технологияларнаң арам сағынчам чоох апарчам. Пазох пір файл. Я, анаң килзер, пазох кӧрчезер, хоос парча, я, мында. Пу адалча медиафайл, Акунның ыры, пазох ноталар парчалар, хоосталғаннар. Пу кибелістіг романның контекстіне кірчеткен нимелер, хоосталып кірчеткеннер. Олаңай ла адалған нимес, пу хайди тигі структуразы, кибелістіг романның структуразы пу. ӱннер кирче. Сірер кӧргезер, пірее чирде Евгений Онегинде ноталар аралай соғыл парған алай хоостар. Хоостарны хоостапчалар соонаң кізілер, пасха хоосчылар. Че романға олар кирілбееннер. Дантенің андағ чоғыл, Гётенің дее чоғыл, пірдеезінің чоғыл. Мин кӱстен кӧргем ит кӧрігі хоостар аралай. Ол контекст парча. А мында кӧг парча, я. Я, анаң андар. Ам кӧріп алыбыстар, мында пір чирде парар видео, амох. Так, 7-ҷі, 8-ҷі халых. Леонардо да Винчи парча. Так, мында. Чох, мында. Мында нимес неке. Но мында табылызар кӧріглер пар паза. Кӧрҷең оңдай парох. Ам пу технологиядаңар чоох парчатханда, читіре чооғымны чоохтабызим. Пу технологиялар, кибелістіг медиароман, ол технология. Чаҷын технологияларның тастыхти алғымни парчатхан ниме. Аннаңар медиароман. Амды позы роман нимедеңер, сюжеті тіпче, я, палғалызы, мында кемнер хайди полчатханнары, я, хысхаҷахти. Хысхаҷахти мында ӱн персонаж, поэт, пасчатхан кізі, чайаачы кізі, поэт, ӱн персонажы, ол хыйға пылас чӧрче. Хыйға пылас чӧрче кемнернең? Мына пастағы аның персонаж хыйға пыласханы, ол хайҷы. Мына хайҷы паза, ниме, хайҷы паза поэт айтыс алны. Паға читіре ол пу пастағы аның хыйға сыраны поэттің чізе, тӧртінҷі халыға читіре, мында хығыр полазар, ол преамбула адалча, ниме пасча роман, хайдағ оңдайнаң, хайдағ сылтағнаң, я, ол прай чардығлығ, чардығлығ чоғы, кибелістіг медиароманнаңар ол прай паға читіре. Мында позы фабулазы пасталчыхча, фабула, мында тартыс парча, кем артых, поэт алай хайҷы. Ну, пілістіг прайзы тирлер, конечно, хайди мыны чарир таластырарға, таласпас нимелерінзе, хайди мында, ол же спорт нимес. Я, кем пурнада чӱгӱрібізер, алай кем ут полар, я, кем пу же чайаачы нимелер, хайди мында аны сарыс полар, ол сарыспас нимелер. Хығыр кӧріңер, кӧр кӧріңер, я, хайҷы паза поэт кем хыйға. Ам олар анда хыйға пыласчалар, пыласчалар, хайди пыласчалар, прай кӧр полазар. Хыйға пыласхан соонда поэт парча кӧгҷізер алдыра. Кӧгҷінең хада ол пазох мында хайҷы паза поэт чоохтас парчалар, я. Кӧгҷінең хада, ну, нимелер чоохтасчалар. Ам алтынҷы халыға чит пілем. Алтынҷы главазы. Поэт паза хомысчы. Пазох хыйға пыласчалар хомысчынаң хада, кем артых, поэт алай ба кӧгҷі, хомыс ойнапчатхан кізі, я. Хығыр полазар нименең хайди олар. Анаң поэт парча. Кемзер сірер сағынчазар? Я, орта. Леонардо да Винчизер парча. Кемдір ол Леонардо да Винчи? Ол Кидеркі чирінде хоосчы кізі чіли саналча. Че аның тузы алғымни. Мында килче поэт хыйға пыласча, пазох Леонардо да Винчинең хада кем артых. Я. Кӧр кӧрзер, хайди олар мында чоохтасчалар, я, прай, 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 прай мында кӧріңер. Нинҷе строка пазыл парған, ну, мына Леонардо да Винчи. Позы. Анаң сигізінҷі, тоғызынҷы халығ. Мында тоғызынҷы халығда кӧрчезер, я, текст хайдағ парча. Текст пу тискер текст, я, ноға тискер, хайди тискер, хайди-да. Мына кӧріг. Че. Кӧр полазар, пу идӧк кірче романның істіне. Я. Анаң андар, мин пу Леонардо да Винчиниң чоохтазығын мында мин сағам салтыр салдым, чуртас кирексіністері хоостыра, я, мында тохтап пардым. Прай пазыл парды амға читіре 1800 азыра строка, 1820 строка мында парча, я. Ам даа пазылча иледе. Хазых иптіг полза кӧрінер, хайди поларға, я. Че пӱзін пазыл парған. Ам кӧзіт пирерге сағынчам Анаң андар чоохтап пирерге сағынчам фабулазын. Леонардо да Винчиниң соонаң парарға кирек поэт Вангазар. Ол кемдір ол Ванга? Ол хам оңдайлығ кізі, кӧрігҷі кізі, полар нимені азынада сизініп алча. Ам анда сюжет хоостыра мин піди ит кӧрерге сағынчам. Хаҷан Вангазар килгенде поэт, Ванга прай пу кізілерні, килген кізілернің чооғын тохтадып, прайзын, анда кӧп кізі, я, просча оларның алнында. И ол тесте турчатхан кізілернің аразында чир ӱстӱндегі иң мындағ пай кізілер, я, статус хоостыра оларның артыхтарының артығы, я. Оларнаң анда чоохтазып, оларның алнында просто тіпче: пром тастаңар, мин пӱӱнгі нимені тохтатчам, минзер кізі килді. Тігілер анда чоохтасчалар: а пістең артых паза кем анда полар, я? Ну, Ванга пазох просча, я. Поэт кірче. И Ванга анда чоохтанарға кирек піди. Чоохтанча. Мин сині сахтадым, тіпче. Килдің. Поэт пір чоохтанминча анда. Анда Ванганың монологы полар. Чоохтанчатхан аразында олар чоохтасчалар, Ванга чоохтапча пророктарнаңар, статус пророктар. Кемнер олар? Ухаанҷылар, хакаснаң чоохтаза, я, тадарлап чоохтаза, ухаанҷылар. Кемнер олар ухаанҷылар? Нимедір олар? Нименең олар палғалыстығ? И Ванга чоохтапча. Мин аны орыстаң чоохтап пирем. Ты первый, поэтке чоохтапча, и последний пророк на земле. Ол аны піди таңмалап чоохтапча, и анаң чоох тоозылча. Поэт чарасча. Пірдее ниме чоохтанминча, ы-ы тібинче, чоохтабинча, ол сым полча. И анаң Ванга тіпче: син ам пілчезің, хайдар парарға. Ну, пілістіг, Ванганың соонаң хайдар поэт пар, я, кӧрігҷі кізінің соонаң, ол кізілернің полар чуртазын азында пілчеткен кізінің соонаң кемзер парар, Худайзар парча. Анда пазох Худайзар киліп, Худайнаң даа чоохтасчалар. Мында иң ӧӧні полар. Хан Тигір кимезі, ноға мин аны адап салғам. Хан Тигірнең дее, Худайнаң даа чоохтазып, поэт Хан Тигірнің 100 чозағын пирче. Орыстап чоохтаза, 100 законов Тенгри. Ол пілісті чоохтапча. Пілістің тӧстеглері, нимедір ол піліс оңдайлары, нимедір ол Хан Тигір, Худайдаңар чоохтасчалар, позы Худайдаңар тіп, анаң мин чоохтабаспын, хайди олар, но ниме чоохтанча, аны хығыр поларзар, прай иптіг иділ пирзе. Я, анда Хан Тигірнің 100 чозағы полар. И пу 100 чозағы, ол Хан Тигір кимезінің ады, ол андар сыр поларлар. Но мин аны ит саларға сағынчам пурунғы тадар пічігінең, кириллицадаң нимес. Оңдай полза, тус полза, маңнанзам, я, прай аны пурунғы тадар пічігінең пазылых поларға кирек. Латиницадаң нимес, кириллицадаң нимес, я, пурунғы тадар пічігінең. Вот хайди мында кӧрчезер, я, тоғызынҷы халғада. Мында поэт Леонардо да Винчинең даа чоохтасханда, ол хайди тигі, орыстап чоохтаза, тренировка, я. Пу ноға кириллицадаң тискер пазылған пічік. Хакас тілі тискер пазылған. Ноға мында тискер пазылған? Леонардо да Винчи пасчаң тискер, зеркальное письмо тіҷеңнер, я. Ниме. Пірееде ипти пасчаң, а пірееде піди. Ноға піди пасчаң? Ну, андағ оңдайлығ полған. Хайдағ-да час сағыстар, ну, арса чазырығы тіпі. Алай ба пілбинчем ноға. Но мин сағынчам, ол анаң, ол чазырып таа паспаан полар. Просто кізі хайиин тартып аларға кирек нооза. Ам кӧрімге алза, вот кем піди пасча тадарларның аразында, тискер пічік. Пірдеезі хаҷан даа паспаан. Моисей Романович піди тискер паспаан, я, пу тискер, хакастың тискер кибеліс. А мыны алза, кӧріндіс тут поларға кирек пу, я, и хығыр поларға чарир. Че кӧріндісті хығырарға кирек. Ну, пу орыстап чоохтаза прикол, я. Ну, андағ ниме пар. Ну, мин иди итчем аны. А хаҷан Хан Тигірнің оңдайларынаңар Худайнаң даа поэт чоохтасча, анда пурунғы тадар пічігі полар, анда піди тискерліг полбас. А ӧӧн позы тадар пічігі. Пурунғы тадар пічігі хайди пазылҷаң? Сол саринаң, оң саринаң сол саринзар. Вот хайди мында пу зеркальное письмо, вот иди же иділіг, я. Оң саринаң сол саринзар. И хығырар кізі хығыр полар. Пурунғы тадар пічігінең пазылған, я. Ну, хығырбас кізі, ол хаҷан даа хығырбас, ол ам даа хығырбас. Мында чоохтим, ол кириллицаның даа хығырбас. Смысл хайдағ? Ол пурунғы тілнің пасханы: хыйға кізі хаҷан даа ӱгренче символларны. Мин аны хати чоохтапчам, хыйға кізі хаҷан даа ӱгренер символларны, ол ӱгренер тілні. А мында пасхазы чоғыл, тадар тілі, тадар тілі нимес, я. Тадар хыйғазы ӱгренер тадар мічігін. Минің андағ мотивация. Ну, Хан Тигір чозахтары хайдағ анда, анзы ікінҷізі полар ол космостың ара, я. Ну, кӧрімге алза, хай пірее пілістер. Сырт тілде. Кӧзідімге алза, пӱӱнгі туста Хан Тигір пілізінеңер физика законнары, физика учебниктерінде саба нимелер кӧп, кӧп. Кӧрімге алза, пісті ӱгрет салғаннар піди, Хан Тигір чайал парған большой взрыв тіпчелер, я. Вот, Хан Тигір вселенная чайал парған большой взрывтың, я, килкім чачырастың, я. Хокинг аны, ол сағысты таратып, аны Хокингке пропиарить пол салғаннар, я. А сынында ол саба. Анда піліс чоғыл. Ол орыстап чоохтаза заблуждение. Чир чайаан нимес, Хан Тигір ол чайалбаан, аның чайалғаны чоғыл, и тоозылча чоғыл. Ол тоозылбас, парбас ниме, ол піліс. Кем ікінҷілепче, ікінҷілезін, а пілістіг кізі чоохтир. Хан Тигірнің чайалғаны чоғыл. Чайалчалар чылтыстар, чайалчалар галактикалар. Хан Тигір чайалбаан, ол сыбыра полған. Ол піліс, ол пір піліс. Ікінҷі пілістернің паза аймағы. Кӧзідімге алза, пісті ӱгрет салғаннар, чир тартча, земля притягивает тіпчелер, я. Чир кізіні тартпинча, чир сығара итче. Ол піліс. Че пӱӱнгі туста піс, ниме, кӧнік парғабыс, сағынчабыс, чир пісті тартча, я, хайди мының алнындағы кізілер киртінҷеңнер, кӱн чир ибіре чӧрче. Галилео Галилей килгенде, чоохтап пирген. Чох, кӱн чир ибіре чӧрбинче, чир кӱн ибіре чӧрче. Чир. Но піске ам ол ікінҷілестіг нимес. Пӱӱнгі піліс, пу ікінҷілестіг нимелер идӧк. Чир кізіні тартпинча, кізіні сығара итче. Ол сах андағ ох ниме. Ол физика пілізі, физика оңдайлығ ниме, аны піліп аларға кирек. Кем піліп аларға сағынча, ну, тілеңер информацияны ютубта, я. Катющиктің каналынзар парыңар, Виктор Катющиктің каналы, я. И анда аны чахсы піліп алзар. Мин Виктор Катющиктің идеяларын алып алып, я, хай пірее сағыстарын ағаа тӧстен чарлапчам Хан Тигірнің пілізінеңер кибеліс пастыра. Ол Хан Тигір пілізі минің идеяларым нимес, наука саринаң алза. Че кибеліс хоостыра тӧстеглерді ит кӧрерім. Вот хысхаҷахти піди полар, я, вот ам, анаң андар фабулазы. Хаҷан Худайдаң даа чоохтас полғанда, поэт айланча нандыра хайҷызар алдыра. Сірер мында кӧргезер, я, хайҷыдаң анда ол сӧс пылас, ол аны ут полған полча. Ну, хайҷыны чізе, ну, анда кӧрзер, хайди ут полған, я, хайҷы паза поэт. Ам поэт айлан килгенде, ам хайҷыға чоохтапча. Син, тіпче, пастағы анда нимеде хайди-да алығарах полысхазың, ноға, тіпче, син, ниме, уттырачых полысхазың. А хайҷы піди одырча, кӱлімзірепче. А ниме пол парды? А тіпче, ниме, сынында даа синің, мин кӧрчем, синің иңнің кистінде, тіпче, тӧстер, тіпче, одырча ікі дее тӧс. Хайдағ тӧстер? Хайҷы піди кӱлімзірепче поэтке. Но мин, тіпче, кӧрчем, ікі чарых ниме анда синің піди матлама толдыра тӧстер. Пірсі, тіпче, поэт чоохтапча хайҷыға. Кӧрчем, тіпче, пірсі чайаачы кізінің худы одырча, а пірсі пілістің худы одырча. Я? А син аны ам на кӧрчезің ме, тіпче хайҷы. Поэт тіпче, я? Тіпче, хайҷы кӱлімзірепче. Мин сағынғам, син анда даа ох кӧргезің. Ну, кӱлімзірепче, ойын пазында чізе. Анаң поэт тіпче, че, тіпче, хайҷыға, мин синің оңдайыңны ам на пілдім, синің илбегіңні ам на оңардым, я. Хай, тіпче, мин синің алыптығ нымағыңны истіп аларға сағынчам. Чарир ба, тіпче, синің сурынарға, чоохтап пирерге, чатхан хағып, чатхан пастыра, я. И хайҷы ағаа чоохтап сыхча алыптығ нымағын. И алыптығ нымах пасталча мына пу строкалардаң. Тоозылча. Пасталча пу роман, а пу роман тоозылча ол строкаларнаң. Хайҷы нымах салчатханнаң. И нымахтың пазы пасталча піди. Чуртас ээзі чамдыға сода парып, Чӱрек Халиның ағынын піле тура, хайҷы салча нымахты. Пу строкаларға. Вот мындағ кибелістіг роман, пӱгінліг сағыста чӧрчем мин аны идерге, я. Пу минің пастағы роман-проект. Пастағы. Ну, чоохтап пирем ікінҷі идеянаңар. Роман кибелістіг медиа-роман. Аны сағын чӧрчем, идерге чӧрчем, я. Сағынчам пас кӧрерге научный трактат. Кибеліс пастыра. Наукаҷа трактат. Идӧк адап аларым. Наукаҷа трактат. Ноға роман? Наукаҷа трактат. Кибелістіг роман. Идеязы мындағ. Нимедір ол наука, я, піліс тіпчебіс. Наука ол пілістің хулы, иди тіпчебіс, я, ол технология. Піліс технологиязы. Пілісті хайди дее чоохта, ол піліс ле полар. Кӧрімге алза, мин кибеліс тіп чоохтим ма, алай кибелібин наука технологиялары хоостыра мындағ диссертация пазам ма, я, чир тартча алай тартпинча, я. Обосновывать полчатсам чізе, киртіндіре чоохтанып китсем. Пірдее пасхазы чоғыл, хайди аны чоохтирға, кибелісті, алай ба науканың хайдағ-да мындағ нимелер хоостыра. Пілісті хайди дее, хайдағ-да обёрткаға чоохтаза, ура, я, ол хаҷан даа піліс ле полар. Аның статузы піліс. Чир кізіні тартпинча сығара итче, кізі сығара итче. Суғ ахчатса, ол суғ ла. Ӧрт кӧйчетсе, ол ӧрт ле. Аның артых статузы чоғыл. Піліс ол піліс. Я. Аннаңар пілістеңер чарир пазарға кибеліс пастыра. Пілістіг хайдағ-да сағысты киртіндіре китсе, кӧрімге алза, ну, ползын, я, тіпчебіс, трактат нимедеңер полар. Кӧрімге алза, мин тіпчем, аннаңар пазар. Кӧрімге алза, минің сағыс пар кӧзіт пирерге, я, чир кізіні тартпин сығара итче. Ноға сығара итче, прай обоснованиезін кӧзіт пирерге. И кибелісті ит сыхса, ол кӧрінер, я. Пірдее пасхазы чоғыл. Пілістіг ол полған даа сӧстің таңмазын чоохтирға кирек, я, терминні ноға, хайди, ноо нименің тузалығын хайди пілерге, я, пілдіріглер, я, терминнер, понятиелер, орысча чоохтаза, логика, я, фактор, сомнар, анда исчең, я, кӧрҷе пар. Прай ол нимені пірге чыып аларға чарир кибелістіг романда. Ноға чарабас, чарир. Кибелістіг романда наукаҷа трактат. Я, ол идея. Мин аны хаҷанох сағын чӧрчем, чииттең сығара. Наука хатняль даа тоғынғаннаң сығара, хайди ол тӧреп килген. А ноға чарабас наукаҷа андағ кибеліс пас аларға, я. Ну и паза пір идея чох, ӱзінҷі кибелістіг роман, медиа-роман, пазох чоохтапчам, медиа-роман, сағыс пар пас аларға тадар оңдайынҷа алыптығ нымах. Андағ сағыс пар. Ну, ноға андағ сағыс пар? Ну, пазох, я. Пазох хайдағ сағыстар. Мин сағам хайди дее идеяларны ӱлесем. Кӧріңер, Алишер Навои, я, илбек тӱрк поэді, мына Алишер Навои. Ну, пілбинчем, сынында мындағ полған ба, чох па, че. Алишер Навоиның пар, кӧріңер, хайдағ илбек тоғызы. Ортан Азияда анда кибір полҷаң. Кізіні, поэтті илбек синіне, илбек синнің статузына орныхтырар ӱчӱн, алай поэт позы андар сығып алар ӱчӱн, я, хайди дее пас аларға кирек пис поэма, пятерица мында тіпчелер, я. Кӧріңер. Пятерица. «Смятение праведных», тілбес тілдіг орыс тіліне, я, «Лейли и Меджнун», «Фархад Ширин», я, «Семь планет», «Стена Искандера». Хайди дее пу пис поэма, анда тілі пис поэманы пас салза. И аттар оларның тың алыспаҷаңнар. Фархад Ширин, Лейли, Меджнун, Искандер Наме, я, анаң даа. И аны пас салбаза, ол тоғысты итпезе, кізіні поэтке санабаҷаңнар. Хакас литературазында ниме ит салған Моисей Баинов, хайдағ кибір тӧстеп салған. Кӧріңер, Моисей Романович кибелістіг роман пас салған. «Таң солбаннаң даа тоғазығ», ол кибелістіг роман. Килкім поэт поларға сағынчатсар, я, хайди дее пас саларға кирек кибелістіг роман. Кибелістіг роман пас салбазар, ну, я, поэзиядаң ары чох чоғыл. Хайди дее пас саларға кирек алыптығ нымах оңдайынҷа хайдағ даа текст. Моисей Романовичтің ол «Хан Тӧңіс», я. Паза поэмалар аймағы. Поэмалар аймағы. Моисей Романовичтің ол нинҷе-нинҷе. А мин пу кибірді тудып, Моисей Романовичтің соонаң сағынчам, я, кибелістіг роман пасталығы оңдайлығ ам пасталча, я. Кӧріністеңер, поэмалардаң, мин сағынчам, пеер кир саларға наукаҷа трактат. Ол Моисей Романовичтің кибірін узаратханы полча, я. Моисей Романович наукаҷа трактат паспаан, но мин хозыбызарым килче. Кибелісті наукаҷа трактат пас саларға кирек. Анда тик килкімге морсында толдыра одырыбызарға чарир, я. Паза хайди дее алыптығ нымах ит саларға кирек полар. Алыптығ нымах. 10 000 строка. Мына пу ӱс нимені ит салза, анда таа чарир тиңнезерге чир ӱстӱндегі ноо даа килкім статустығ поэттең. Дантенің хыринда, хайди оларның анда синінде, я, поларға чарир Шекспир, Пушкин, вот ол синде Алишер Навои, я. Хаҷан тадар тілінең пу ниме иділ парза. Анда таа чарир хайди-да чоохтанарға андағ статустаңар. Ну вот, мына піди мин ам пазох айланчам пу кибелістіг романнаңар, медиа романнаңар, я, пу чоохтаңар, проектіңер, сірер аны пазох орыс тілінең хығырып аларзар, кем орыс тілін пілче. Кем орыс тілін пілче, я. Кем хакас тілін оңнапча, хығырыңар хакас тілінең, хакас тілі хоостыра иділчеткен мында хайдағ-да таңмалар. Сағам иділ парған 1820 строка. Леонардо да Винчиның чоох парча, анаң андар хызы кӧрінер. Че сағам мин ам пу проект хакас тілінең марафон парча, я, мин нинҷе ам чоохтан парим анда. Пу кирек минің узаратыл пардым, сыныхтабызим. Пазох. Ну, нинҷе пол парды. Мында тыңна. Я, 1 час, 1 час че чоохтан салтырзам. Че мин алғыстирға сағынчам, кем мині исче, алай истер бе, пурунғыда килзе, че, но ниме чӧптепчем. Идеялар мындағ марафоннар. Мин пу кибелістіг медиа романнаңар 1 час пӱгін читкем чоохтанарға, мин аны ит салдым. Ам паза изер нимезін, мин пазох тимнен поларым мында, пазох 1 час че мин идерім мындағ марафон пӱӱн. Я, сірернең хада Сибдей Том, алғыс ползын, кем мыны читіре кӧрген, я, кем мыны читіре искен, паза тоғасчатханҷа, пазыңар ӱндезіглер, я, чӧптезіглер, хайдағ-да мындағ замечаниелер полза, я, тӱзедіглер полза, пазыңар хайди дее, мағаа иптіг полар истіп аларға, кізінің, ниме, сағынчатхан оңдайынҷазы. Че алғыс ползын искен кізілерге, мин сағам кӧзідімні тоосчам.